Рагзамантӕй фӕстӕмӕ ирон адӕм цӕрынвӕнд кӕм кодтой, уыцы бынат лӕмбынӕг сгӕрстой. Уый нӕ, фӕлӕ ма дзы иуыл раздӕр арт кодтой. Уый нысан кодта, кӕд дзы, зӕгъгӕ, исты ӕппӕрццаг тыхтӕн бынат ис, уӕд сӕфт ӕрцӕуой уыцы ранӕй. Нӕ абоны къонайы хӕзнаты уын ӕрдзурдзыстӕм, цы сусӕгдзинӕдтӕ уыд цӕрӕнуаты бынат равзарыны хъуыддӕгты ӕмӕ сӕ къухмӕ куыд ӕфтыд нӕ адӕмӕн хуыздӕр рӕттӕ снысан кӕнын. Царды баззадис, фыццагӕн адӕм сӕхи куы ӕрӕмбӕрстой, бинонтӕ аразын хӕдзары хъуыддаг куы бамбӕрстой, уӕдӕй фӕстӕмӕ нӕ адӕмы царды стыр егъау нысаниуӕг ис цӕрӕнуатӕн, цӕрӕнбынатӕн. Уымӕ гӕсгӕ абоны бон, кӕй зӕгъын хъӕуы, йӕ иумиаг номы хонӕм хӕдзар, фӕлӕ уыимӕ бирӕ цыдӕртӕй баст не гъдӕутты. Кӕй зӕгъын хъӕуы, цард размӕ цӕуы, цард иу ран нӕ лӕууы ӕмӕ иу хъуыддӕгтӕ, иу фӕрӕзтӕ ивынц иннӕты, иу уаг ивы иннӕйы. Мӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, махмӕ ма уӕддӕр табу Хуыцауӕн ӕрхӕццӕ ис ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ, кӕцытӕ дзурӕг сты, нӕ адӕмы царды вазыгджын хъуыддӕгтыл, сӕ диссаджы зондахастыл. Еныр нӕ адӕмы царды егъау нысаниуӕг ис абоны бон дӕр хӕдзарӕн. Хӕдзар ӕрмӕст уый тыххӕй нӕу, ӕмӕ дзы уӕртӕ улӕфыс, кӕнӕ дзы дӕ цард ӕрвитыс, кӕнӕ дзы арт кӕныс, фӕлӕ уыимӕ баст сты нӕ ӕгъдӕуттӕй тыхджын бирӕ. Уымӕ гӕсгӕ абоны бон дӕр иу иннӕмӕй куы феппӕлы, уӕд фӕзӕгъы, мӕ цы хӕдзарӕй уый зоныс, уыцы бинонты уаг ӕмӕ ӕгъдау адӕмы зӕрдӕмӕ куы нӕ фӕцӕуы, уӕд уымӕй та фӕдзурынц, ме нӕ зоныс, цы хӕдзарӕй у кӕнӕ цы бинонтӕй у. Мӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, фыццаг хӕдзар радавынц, кӕй зӕгъын хъӕуы, ам къултӕ аххусы не сты, кӕнӕ къултӕй не ппӕлӕм. Ам дзырд цӕуы, цы бинонтӕ дзы ӕмӕ дзы цы цардуаг и. Хӕдзары ӕнӕхъӕнӕй куы райсӕм, уӕд уыди дуры амад. Йӕ къултӕ амад-иу куы фесты, уӕд ӕй ӕмбӕрзтой ӕмзӕлттӕй. Кӕмӕ нӕ уыди, уыдон ӕй ластой дардӕй. Ӕмзӕлтты уӕле калдтой цъыхыры пыхс, мӕ уыдон уӕле та калдтой хъӕмп имӕ сыджыт. Кӕй зӕгъын хъӕуы, уӕлхӕдзӕрттӕ сӕ хуыдтой. Абон къори кӕй хонӕм, ахӕм ӕмбӕрзт хӕдзӕрттӕ раджы фӕзындысты. Мӕ бирӕ рӕтты бынтондӕр нӕ фӕзындысты, уымӕн ӕмӕ къори цӕмӕй фастой, ахӕм хъӕдырмӕг уыцы зӕххытыл нӕ уыдис. Уымӕ гӕсгӕ хаусы сыджыт хӕдзары сӕр кӕй калдтой, уый-иу иугъуызон ӕмвӕзадыл ахицӕн кодтой ӕмӕ райстай, кӕй зӕгъын хъӕуы, уымӕл рӕстӕджы надтой. Кӕмӕй къахӕй надтой, фӕлӕ уыцы нӕмӕн хуынди къулӕг. Къулӕг абоны бон, кӕй зӕгъын хъӕуы, йӕ сӕр никуал хъӕуы, фӕлӕ йӕ ныв дӕр баззади ӕмӕ йӕ нысаниуӕг дӕр адӕм зонынц, уӕлдайдӕр хӕххон адӕмтӕ. Уыцы къулӕгӕй йӕ хостой, уӕлдайдӕр къӕвда боны ӕмӕ уыцы сыджыт фидар кодта, гыццыл къулаив уыдис, йӕ дон ӕддӕмӕ лӕдӕрстис. Йемӕ хӕусы хӕдзар мидӕгӕй Къоста сӕ диссаджы фыст кӕны йӕ очерк Особайы. Къоста йӕ уырыссагау фыста йӕ очеркы, ме схуыдта, зӕгъгӕ, иумиаг номыр радта ни Осетинщина. Фӕлӕ нӕ историктӕ куыд фыссынц, афтӕмӕй уый уыди ахӕм ирӕтты рӕстӕг гуырдзыйы историйы сӕ фӕд егъау кӕмӕн уыдис ма гуырдзыйы историйы стыр ролы куы хъазыдысты. Мӕнмӕ гӕсгӕ гуырдзыйӕн сӕхимӕ баззади дыууӕ ӕмбисонды канд ирӕттӕ нӕ, лектор ма ӕрцахстой стыр бынат гуырдзыйы историйы мӕ баззадис. Гуырдзымӕ сӕхимӕ сӕ истори ахӕм ныхӕстӕ: мӕнӕ ирӕтты рӕстӕг куыд и, мӕнӕ лекъы рӕстӕг куыд и, Росаихъо Особа, Росаихъо Лекъоба. Мӕ кӕй зӕгъын хъӕуы, оба рӕстӕг нысан кӕны уыдонмӕ. Къоста йӕ очеркы архайд райста хӕусы дугӕй ӕмӕ бирӕ цӕуылдӕрты дзуры. Мӕ ныхас кӕддӕриддӕр уый у. Нӕ зӕронд ирон цард цӕмӕй зонай, мӕнӕ истори уый тыххӕй ӕппӕт фыццаг хъуамӕ дӕ къухмӕ райсай Къостай очерк Особа. Тынг диссаджы фыст кӕны хӕдзары уаг. Хӕдзарастӕ уыдис стыр цӕджындз. Мӕ иу хаум уыдысты ӕртыскӕнтӕ, мӕндӕртӕ, фыдистӕ, иутӕ, артмӕ цӕмӕй зылдаиккой, ахӕмтӕ. Стӕй-иу сын ауындзӕн дӕр уыдис. Хаусы цӕджындзмӕ гӕсгӕ, стӕй къонамӕ гӕсгӕ хӕдзар дихтӕ кодта дыууӕ хайыл. Хӕдзар дих кодта дыууӕ хайыл. Механикон ӕгъдауӕй. Мидисмӕ гӕсгӕ гарантеттӕ дзы нӕ уыдис. Ӕмӕ галиуырдыгӕй фарс уыди лӕгты, рахисырдыгӕй фарс уыди устыты. Уӕды хӕдзармӕ куы бахызтаис, уӕд ӕй базыдтаис хӕусы къултӕм гӕсгӕ. Лӕгтырдыгӕй къулы уыдис лӕгӕн йӕ нымӕт, йӕ басылыхъхъ, йӕ цухъхъа, йӕ куырӕт, йӕ хъама, йе хсаргард, йӕ хъыримаг. Цыбыр дзырдӕй, лӕг цы дзаумӕтты архайдта, уыдон. Устыты рдыгӕй та уыди арынг, арынгы сӕрмӕ сасир, стӕй уыцы къулты алыгъуызон ауындзӕнтӕ уыди, къустӕ, уидгуытӕ, мӕндӕртӕ, сылгоймаджы чи хъуыдис, уыдон. Еры ма йӕ къух кӕмӕн амыдта, уыдонӕн уыцы Арынгы цур уыдис къаннӕг дуар ӕндӕр хатӕнмӕ, уый та хуынди къӕбиц. Мӕ уыцы къӕбиц уыди ӕрмӕстдӕр ӕфсины, сылгоймӕгты. Уыцы къӕбицмӕ нӕлгоймагӕн худинаг уыди бацӕуын. Мӕ ам уыди йе ссад дӕр ам уыди, кӕдӕм арахъхъ уыди, уый дӕр цӕхджын фыд дардтой, ӕндӕр уыдон та уыцы къӕбицы. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ирон хӕдзар ахӕм хъуыддӕгтӕй конд уыдис.